Fatiha suresi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Lağneti şeytanın azgıruğundan bir özüne sığınamın. بسم الله الرحمن الرحيم. Asa kamkor, irekşi mirimde Allah'ın atымен bastayımın. الحمد لله رب العالمين. Barlıq maqtav bükül əlimnin Rabbi Allah'a tən. الرحمن الرحيم. Asa kamkor, irekşi mirimde. مالك يوم الدين. Kıyamet gününün iyisi. إياك نعبد وإياك نستعين. Sağan gana kulşuluk kılamız, əri senin gana